So, da hab ich die Ehre. Jetzt muss ich bloß mal kurz mein OBS wieder aufmachen, dass ich es sehe. Genau. Ja, ey, jetzt hab ich echt ganz schön lang rumda. Erst hab ich Ding rumda wegen der Qualität vom Video, dann hab ich rumda, weil es einfach abgestürzt ist, weil es mir das Zeig nimmer angezeigt hat. Ich weiß jetzt nicht, an was das liegt. Schau mal, ob es jetzt anzeigt. Schaut gut aus. Aber ich kann doch jetzt safe nicht sowas. Halt das. Da haben wir irgendwas so, dass wir jetzt wieder weg können. Irgendwo hinstellen und dann. Ey, ich weiß einfach nicht. Ich hab's jetzt wieder so hingebaut, dass es das keinen Sinn ergibt. Hä? Müssen mir jetzt nicht sagen, dass das jetzt geht, oder? Wenn das jetzt geht, Alter. Dann echt. Müssen mir jetzt verarschen, oder? Jo. Seit wann geht denn das? Da ist ja gar nichts updated worden, oder? So, wie das was. Ist da nichts updated worden? Dann machen wir jetzt mal was anderes. Ja, mal an. Was mir vorher auch gar nicht angezeigt hat. Ah, da haben wir ja unseren schönen Bug. Aus welchem Grund das so ist, weiß man auch nicht, gell? Schon ein bisschen Schmarrn, ne? Wenn ich hier bleib, geht's nimmer. Und du kannst in den Stor reinschauen. Ja, das ist so. Siehst alle Höhlen, du kannst nicht mehr, mehr Bug-Using kannst nicht machen. Meine Fresse, Alter. Das soll uns echt mal beheben. Vielleicht schau ich, ob's jetzt eine neue Version mal gibt von dem Mod. Oder insgesamt, weil das echt nervig ist. Du musst immer Kabel da hinsetzen, dass du irgendwie geschüsselte Blöcke machen kannst. Jetzt probieren wir das noch schnell aus. Komisch, dann geht's, gell? Ja, was ich bis heute noch nicht verstehe. Den Mod, den gibt's, das Modpack gibt's jetzt schon seit, wie lang gibt's denn das jetzt schon? 5 Jahre oder so? Geht das hin? Schon, oder? Und trotzdem buggt das immer noch rum wie nochmal so etwas, ey. Oh Mann. So, jetzt essen wir mal schnell was. Und sag ich euch das da mal schnell. Da wird's komplett. Da ist überall Carpenter-Blöcke, falls jemand interessiert. Das sind normale Steinziegel, das sind auch normale so Migmatit. Das sind aber Ding. Carpenter, das ist mir grad mal aufgefallen. Das sind Schüsselziegel. Da hab ich jetzt bis da vier, da hab ich's jetzt so gemacht. Und da vorne hab ich so einen Steinausfahrt gemacht. Da kommt dann erst die Brücke und dann geht's da weiter. Aber ich glaub, das werd ich so nebenbei mal wieder da hin machen. Mit dem Ding mit der Schiene und so, mit die Eingänge, Ausgänge, überhaupt mit die ganzen Tunnel und so. Weil, Wirst du nie fertig, wenn du das die ganze Zeit bloß im Let's Play machst und die Aufnahmen. Da baue mer jetzt lieber mal das Gewächsheisel da fertig. Das braucht mer wenigstens. Das andere is jetzt net so wichtig. Wenn mer jetzt irgendwas vom anderen Haus brauchen, dann geh ich halt mal schnell vor der Aufnahme um. Und dann geht's ab. So. Dann. Steht immer noch Bambus, is mir grad aufgefallen. Aus welchem Grund eigentlich? Weil ich mir da mal vorher gedacht so, da herum war eigentlich so ein Ding, so eine Loftwohnung, eigentlich voll geil. Aber man muss jetzt das wieder so umbauen und ich weiß einfach nicht wie. Ich bin einfach da immer so, sowas bin ich echt nicht gut. Sachen umbauen und so. Eins, zwei, drei, vier. Ah ja, da war das. Da herum war das dann. Dann jetzt eins, zwei, drei. 24. So, mal kurz Pips. Oh. So, wie viel Seeds gibt's da so? Zwei, vier, Moment. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 16, 18, 20, 21, 21, 42, Alter. 42, 43, 44, 46, 48, 41, 50, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 67, um die 70 irgendwie so. Wie viel haben wir jetzt? 3, 6, 9, 12, 12, 15. 24 haben wir da bloß. Also alle kriegen wir. Oh. Ich weiß jetzt nicht, sollen wir da rum noch Etagen machen oder nicht? Das is fast nicht, weil da, das is auch schon fast zwei oder so. Jetzt los, Gwen. Ach, mein Headset. Wo sich einfach denkt hat, jo, ich mach nochmal. Ich weiß nicht, ich werd das jetzt erstmal lassen. So. Wie war denn das jetzt? So war das. Ja, Dispenser und so. Monster. So einen Grabstein kann man selber bauen. Diorit. Das wäre grad so die Bruchsteine aus Bruchstein herstellen. Andesit. Also, aha. Was bloß eins, interessant. Rosengranit. Gneis. Was kann man noch? Fabrikblock. Fantasieblocke an, was nicht da. Laborblock. Crimstone, das ist mir irgendwie zu düster. Lavastein. Da müssen wir halt die normalen Strohsachen. Was ist das? Capacitive Touch Block. Extra Buttons. Wie Hühnergott. Kei Ahnung. Auto Crafting Table. Schubfach-Controller, ja, die braucht ma aa net. Warnschild. Verdichtendes Schubfach. Farbige, was is das? Technikblock. Sechsfachteilung. Zukunftsblock. Ja, gibt so viel Zeig, aber weiß trotzdem net, was an mich. Mahlstein. Ja, das is zum Ding. Brunnen. Wasserstein. Ehrenstein, Ehrenstein. Ich weiß net, das is so. Ma kann ernsthaft noch Teller herstellen. Das is viel schlimmer, dass ma das kann. So. Ah, ich bin ja bei Pams, do brauch ich gar nix grad. Aus was macht ma das jetzt? Braucht ja schon wieder viel zu lang dafür. Aber ich möcht das irgendwie gscheit haben diesmal. Stimmt, die Holzbrettel kann ich ja aa anders mache, ne? Geht das? Aber das kann ich wahrscheinlich net, ne? Nö. Sand. Kann ich aa net. Erde kann ich schon verändern. Das weiß ich noch. Ich möcht's eigentlich net mit Stor oder so mache. Ich glaub, mir bleibt einfach nix anderes übrig. Gut, dass do was. Schüssel is ohne Ding. Hä, wieso? Hä, wieso hab ich Decken komplett aus Ding, aber net auf Carpenter? Do. Ach, do is das bloß wege dem. Wieso is das dann do auf Carpenter? Das versteh ich jetzt net. Muss ich das verstehen? Do is nämlich aa net drauf. Ich muss die Carpenter sparen und für was anderes hernehmen. Oh Mann, ey. Ich muss echt irgendwie Ablenkung do finden von dem Ding do, weil ich grad gar net weiß, wie ich do weitermache soll. Das is irgendwie echt belastend grad. Ich zeig mal gleich, warum das so war, aber. So. Das lasst ma jetzt mal so. Ich weiß net, warum ma die Treppen umändern kann. Kann ma doch aa kennen, oder net? Dass ma Treppen net ändern kann. Ich kann aus dem safe kaa Treppen bauen. Ja. Das is das. Du kannst dann do draus kaa Treppen bauen und dann is Ende. Aus denen kannst du wenigstens noch was bauen. Ah, na, die san Ding, normal, die san kaa gschüsselten. Jetzt, ich denk ma grad, des sin die, wo's in so en Viererfädel eidust. Inzwischen weiß ich schun gar nimmer, was ich tu. So. Jetzt hab ich emol bloß austauscht, weil ich do weiter umme wollt. Dann hab ich gemerkt, do is des Lager. Also intelligent. Des muss aa nochmol umbaut werre. Alles muss umbaut werre bei uns. Des is schun schwierig. Die Folge war widder richtig produktiv heit. Ja, wie macht ma des jetzt? Also im Prinzip von der Logik her brauch ich do. Do war ich manchmal echt so richtig froh drum, dass ich so richtig Ding, dass ich net weiß, wie Minecraft-Sachen funktionieren und bla, weil dann denkst du an so Sachen gar nimmer, do baust du's einfach. Do denkst du net so viel noch. Und inzwischen, do denk ich so viel noch über des. So nervig. Und dann weiß ich aber gar nimmer, wie ich's eigentlich mache wollt. Jetzt schlaf ich noch immer ei, obwohl's irgendwie erst so 6 uff Nacht oder so is. Ich muss noch mal was trinke. Also rein vom Prinzip her. Jetzt mache ma des mal. Weil sonst tun ma do nie was. Ja, mal die. Des, dass ma do was hiebauen. Des hat sogar relativ gut passen, wenn ma dann do Ding mache kenne. Dann kenne ma do außen Treppen hiebauen. Und do kann ma en halben widder. Verstehst? Ja, do kann ich do nämlich aa sage, so, ey. Hopp. Vorerst mache ma dann so Fackeln widder hie, wenn's net gelangt hat. Obwohl es, glaub ich, bei dene egal is. Weil es des sowieso net bewässert werre muss halt eigentlich. Obwohl des aa total unlogisch is. Und dann misse ma do aa noch eche mache. So. Genau. Und do kenne ma dann, schaue ma mal. Pegmatit, was hammer do noch? Schau mal, kann ich vielleicht. Ich weiß haargenau, dass des gegangen is. Bin ma so ziemlich sicher, sowas von. Natürlich is es jetzt erst im Rucksack drin. Bin ma so sicher, dass des geht. Warum geht des bei mir net? Des is doch total unlogisch. Ich weiß haargenau, dass ma aus dem andere Steiner mache kenne. Des hab ich sogar emol kenne beim Ding. Ja, mal die beschädigten nemme und schauen, wie des ausschaut. Ja, des is halt des. Wenn du des so baust. Is aa komplett gleich. Interessant. Ich denk, dass dann anders ausschauen. Aber die haben auf jeder Seite die gleiche Struktur. Schauen wir mal, was es noch so gibt. Was cool wäre. Mitte vielleicht. Hammer vorher eh schon gesehen. Das is so nervig einfach. Gibt's noch? Die hammer schon so viel hergenommen. Die hammer noch gar net irgendwie hergenommen. Aber was mich so stört an dene, du siehst immer genau die Kanten. Und wenn du das so baust, hast genau das, was so cool is. Das kann ich leider net machen. Das is so nervig. Ich tät jetzt sagen, dass die wären, aber erstens, ich brauch da die Carpenter, weil ich da Glowstone Dust drauf tun möcht. Und zweitens war das auch wieder cool, Mann. So behindert einfach. Den mal ein bissel weiterschalten. Hammer eh schon wieder über der Zeit eigentlich, aber ich möcht eigentlich nur wissen, was wir hernehmen. Die können wir eigentlich schon mal raus, da, die ganzen Tafelscheiß da, weil die kann ich alle net so hernehmen wie ich möcht. Eigentlich, wenn wir die so machen. Das schaut immer noch net cool aus, weil das is nämlich auch sowas. Nein, das is net sowas. Kann man das, wenn man das als Ding machen kann, schaut das aus, als wären das so Lichter. Das is gut. Die Weißen nehmen wir her. Die Weißen nehmen wir her für das. Genau. Ja, da muss man schauen, ob man das mit einem glatten auch machen kann. So. Genau. Wenn die dann mal beleuchtet sind. Drei, vier. Ja, schaut das nämlich echt gut aus, einigermaßen. Natürlich, wenn man jetzt irgendwann in den Nether runnergegangen, dann kann man da natürlich überall geschüsselten Glowstone hier. Das schaut natürlich dann noch mal cooler aus. Das passt dann natürlich auch wieder besser. Gut. Dann haben wir das schon mal geklärt, wenigstens haben wir es wenigstens diesmal geschafft in der Folge. Ja. So, gut. Also. Da. Wenn's euch gefallen hat, lasst ein Abo da, lasst ein Like da. Wir sehen uns beim nächsten Mal. Also, habidere.